Bhí píbar a taistil uair ag deantar na spóil. Lá a bhain chuaigh sé isteach ó nagan chun spaiceanach. Siar sa tráthnóna bhí sé ar meisce. Bhí sé déanach agus é ag teacht do bhaile. Cad a chnoic sé ar thaobh an bhóthar ach fearr marbh. Bhí seanamhróga stracathe ar an bíbara. Agus bhí bróga nua ar an bhearr marbh. Bhí dúlaigh an bíbara sna bróga nua. Ach, ní ligach an tagla dó iad a bhaint den bhearr marbh. Cad a dhéann sé ach na cosa is ille a dhearra den bhearr marbh lena spell, agus bhuail sé faoine ascailéad. Shiúil sé leis an bhóthar saor ag lorglóistín. Bhuail sé isteach I dig fear móra. Nuair a tháinig fearantí amach chuige dúirt sé. Ní léon slí sa tig, ach is féidir le cuddailt I mo hán amach. Chuaigh sé an píbara go mo hán amach agus cuddal sé ann go maidin. Bhú sé go píbara go lua an lád ar dheon. Chuir na bróga nua agus dag na cosa sa chró. Agus thugáidir an móthar a rís. Nuair a dhearradh bhuintear an tí, chuir fearr an tí a bhach amach go mo hán amach chun gléach ar an bíbara I gcúr breicfeasta. Nuair a chnoic an mac na cosa, cheap sé ní nach úna gur bálaigh gur dhé an bhó an píbara. Ris sé isteach agus dhéanamh sé an scéal, tháinig scaunra ar bhuintear an tí. Chuireadh ar na cosa sa reilg, agus an lád a gcionn, thugad an bhó go héanach an dagan agus dhíleadarí. Nuair a bhíad an sráidóin amach ar an móthar a bhaile thóibh, bhuailad ar isteach I dig tarna chun duch a bheith acu, agus cé bhí istigh róbú ach an píbara céine ag rioncha agus ag buin tine chreasa as an uair lár leis na bróga nua. Sin é me scéalsa má tá braig an bíoch ní mise a chum ná ceapa.